ไม่ทันหมดเลยแต่ว่าจะไม่ทันจริงนะปีนี้รัวจิโกลสิร์แกปอันนี้2023 nilitum APHLC atum dak Constitution alam India Constitution alam 6 schedule alam kache than dia phan public meeting hang lo la pen ladak la solong Bjp atum ta nang dun oji po alam dolo la amat la Bjp atum non ka phere APHLC phan amat Bjp atum nang pi dun long le det dia phan police tum phan toy amat ni tum phan police atum dak meeting nang pe dolong le det ni to ma meeting ke do dia phan pendal takim et lo poisa khoros ola seta alang litum itum constitution alam ka je than dia phan anta meeting nang pe dolong le det si ni to ma pendal ta chi free tu nang kong lo police tungi puke Manipur long non kaci bohong kacin cek duk la posi dak posi tap la ke lam jong jong la Manipur long hello pik la pen Manipur pen dak alam dak ce tonti dak ke ni tumbang constitution alam se ya thanji sikti dolam se thanji ha Manipur ke bang kuki pen mite tong bong se ke bohong chot na dak ke la ta RSS tumsi kapaci bohong dun toy ada la si Polis tu nang ecak ke ni kep ang bong ni kep api ni to ma phan permission nang P2G pulo la sidak thot la hemari han se playground along dak lang soli et ni litum ni kep api dak ako public meeting la non pini ke hang meeting hadak do to vek po non ni kep api le ta permission Polis ke nang pivek po busi pu atumi amet hange SP masih pu lo nang pivek po la posin tum ning thelo Bjp atum da phere nang ne athema nang litunga pherera Bjp atum ka pherera Bjp along pangtang thubom nang ji pu lo tangte la ke Bjp le kang tang kali la ke bongali bihari si kang tang la ke la si bongali bihari phan pangtang nang pu ke Bjp atum da Bjp akar bia tum abang ke kroi kredit ni inglong arat Bjp tum bangela ke kroi kredit ni athema bang ke che tum ilitum along linang ke tidun lai selo itu masakorian nang tidun lap lo ilitum ke chokijun hormon da bang nang tidun lap lo lapen ilitum han ke sakori da nang pipedatsi poisa ke longji sarkar pen ke longji itum tribal welfare ministry pen tribal atum han pa unotinang pa poisaan ke non ke kecil tum si cu tulap le la si itum duk beret le la po si ilitum ning je pethe ning je pi binang ne ilitum ning je pethe ra kama bang claim tu bom nang po la pen APHLC pang tang lo te lan si ilitum kecil tu ma men voter list ben na than un po kecil tu ma men long le pata ben na than un po kecil tu ma men saku Bjp tu Polis jumpan ke toy pena jok in jumpan meeting nang pe dolong le det lo dak lang soli et along la sini le tu polis atum a order pena matsi la pendal ta chi free chu nang kok lo la pen table sokian non ni tu ma track pen si ke roi pon thulu la so ke roi pon thulu non ke si tan ni jum ni kep ang bong ni tu man permission nang PG po bot ni tum la anso se a track ben la anso se a soki ni tum van tu po non ke cerai bom ke chobom an a sakori a pata voter list political aja kong antai ilitum celong tu po la si kado ye phanta cho ning ri lo nang tum ning oi nang ne ning oi lo ni aja hak dengan kaciru lo pini meeting dolong le det pot setan ning oi nang ne non ni kep api itum dolong po pusi SP tanang je cak lo la si itum dolong po pusi ning thelo la pen eson alam nili la administration alam lo ha plain district be thege SP ki pua ling le
ke chok kali DC ki pualing si chok ji hadake athema DC si SP ta aphanta order ki pia bang sita non dak karbiang long ke SP ning ke hang a link si DC aphanta pa ka pe claim toy lage thirak me mi alam law around kali lake lage illegal lake against law si la alang litung claim to bomb lo dake law birudhesi arona birudhesi dak SP atum DC atum la pen dak sakori government asakori ke claim to bomb lo da hello cardom